Periartunnguit tamarmik periakkatik eqqorsimagaluarpat. Kisianni utoqqip napasuani tigumminnittup aappaa ikilernerliorsimagaluarpaat tupiata napasorsua eqqortuarsimagamikku napillarlu. Toqungasorsuinngooq amiilaarigaluarlugit misissuleriallaraat illuseriartartumik arnap ataasersuaq toqqip saneraani noqartuisoq tulleqorsimava ujaraq illusaataa qamugangaatsiaq pulalluni. Tassanigooq ulapittuatsianngoramik toqungasorsuit alersuarmik allunaartalersoriarlugit kiversarlugit. Naggataatigullu umiaasarsuaq qisuk avalatseriarlugu ujaqqanik immerlugu naqqa ersinngitsumik kiversarlugu. Iluaqutigisinnaassuup tamaasa angerlassuanniittoq piiariarlugu. Taamaasiorpunngooq unnuaannarsuaq taakkua ilarsuinik takkuttoqarumaarsoralugu paasissutissaqartikkumannginnermik. Sakkorpassuinngooq inuit pisataat nassataraat kujammut ingerlaarnerminni ujajarsimasatik. Imaallaanngooq tamakkorpassuit kingunersuanut iluaqutigaat. Tamakkillarsinnarlugit ukiivigisartakkaminnik utersimapput. Tikeriallaraanngooq pisattatik iluatinnarsinnaasut tamarmik peqanngitsut. Sinnerilu aserorterneqarsimallutik. Aammagooq illu ilaat aserorterneqartarsimapput, qimmillu toqorarneqartarsimallutik. Kisiannigooq peqqumaatit piliallu suna pissutigisimanerlugu ilanngartorneqartarsimagaluarlutik ilaginnaannarneqartarsimapput. Narsarmiuinunngooq pigamik tulup allamik ilalerluni Kangerlussuup avannaatungaani ukiivimminnut takusaavoq. Ilaligooq tikitap naqqiummernaraluassusia. Nunaqarfik tamarluinnarmik pioneerussaasimavoq. Inuilu tamarluinnarmik toqutaasimapput. Ajornaqimmat taannalu nunavimmut ikaassani Narsarmiunut nassiinnarallarsimapput. Ukiaraluaqisoq Narsarmiormiut ittuat Ningaakkuminut Illulissuarmi ukiiveqartunut isumaalulluinnalerami taqqavunga paasiniaasimavoq ajunngilluinnartullu naammattoorsimallugit. Angerlaramigooq qanga eqqissiallak. Pisimasoq taanna taqqavani tusaamaneqaqaaq taaneqartarluni Nungutsiarsuit. Tarrajaap oqaluasaava taanna naasorlu nunaqqataasut ilaat Tukinga oqaluasaaraluarmat tusarnaarneqarpiarunanngilaq, isersimasut pissanganartorsiorsimanermit qasutalereersimammata aammami nerisaminnik pikkunaqisunik pingutsissimanermit mammatakujuleramik. Puigunaatsumik unnussersinnarlutik pulaartut nuannisarsimaqisut erseqqissumik qujariarlutik aniapput. Tamatuma nalaani Tukajaap ernersuani pingasut sungiusaleruttorsimavai. Akullersaat atilik Tulluartoq Aqattap nammineq atsigarigamiuk sapigaasorujussuuaa qajartoqatigisarlugulu. Angutaata sungiusaaneratut pikkoritigaluni nukappiaraq taanna aalisaralluinnartoq Aqattap sungiusagaraa. Nukappiaqqat taakku pingasut alliartorput ataataminnut Aqattamullu ataqqinnilluinnarlutik. Sulili nuannarinerusarpaat Kikila, taasagartik Akkaasa. Aammami Akkaasaata taassuma ernerminut marlunnut ilagitillugit qajartoqatigisaramigit nuannarilluinnarpai inuusuttuaqqat taakku piukkunnarluinnarneri. Angutaata Tukajaap sungiusaleqqaarami pillataarnerpassuit Kikilap eqqaaleraangamigit qasseerpassuarnik misigisaraaq qungiummerluni. Aakkulu qitornarsui perlataannguassanngitsut. Tulluusimaartaraaq malugigaangamigit aatarsuartik tusaamasarsuaq Qooqa malikkaat. Ukiut ingerlaneranni misigisartakkatik naapertorlugit Tinuteqisaarmiut ileqqorilersimavaat qajaq ataasiinnaatillugu angalassanatik. Ikinnerpaamillu marluullutik angalaqatigiittarlutik. Nunaqqatimik inuusuttuarartatik angalaqatigigaangatsigit Tukajaap angajullequnni nukarlequnnilu angalaqatigigajuttarpai Kikilallu ernini marluk, kisianni Aqattaq angalaqatissaqanngimmat Tukajaap akullequnni piukkunnartorsuaq Tulluartoq Aqattamut angalaqatigitittarpaa. Ilalumi arnaq taanna piniartoq nikanannguanngimmat, piniagassanik sapigaqanngitsoq ersigisaqaranilu. Upernassat arlaanni qaannat taakkuullutik aasiit aallakaapput. Ilagisartakkatik aasiit ilagalugit. Aataarsuit tikeqqammersuit takkuteqqammerput. Saluttorsuugaluartullu amerissorsuummata iluaqutigeqaat. Ammassiarnissaq piareersaatigineqalereerpoq. Allamullu aasiit ammassiassanatik aalatsiviup kangerluanut. Kisianni kingullermik ammassigami paasisimavaat qaninnerusumi Qiterlermi Saarlumilu ammassat punngasimasorujussuit. Taamaammat Tinuteqisaarmiut isumaqatigeereersimapput najukkat taakku misilikkaluarumallugit. Aallarnissartik sioqqutitsiarlugu aallakaagamik Aqattaq Tulluartorlu ikermut avannarlermut avalariaramik Tinuteqisaap innakasiat taateraat inaat nalerartik naleqqerluariarlugu ikerup qeqqanut avalatserput. Avalatsiinnalerlutillu malugigaluarpaat innakasiup taateraavi sualulluinnartumik nipiliortut. Kisianni unillutik qamaleriaramik nipiliornersuat aatsaat iluamik paasivaat. Kiisa Tulluartoq taamaalluni oqarpoq: Aqattaq, soormitaavaakkut taateraat taama nipiliortigisut? Takuuk, kussaartorsuullutik soorlu qanilliartuleraatigut. Aqattap isigitsiariarlugit pilerpoq: Ilaanni amisuarsuit taamaasillutik malittarisarpaat, kisianni taama nipiliortigineq ajoraluarput. Atagu tungaanut saariarluta alapernaaserallartigik. Kisiminni takugaluarpaa qajaqatisik avissaartuussimallutik imminnullu ungasinnatik qamasut. Kisianni piortumik ataatsimilluunniit manna tikillugu takusaqanngillat. Namminnerlumi aamma avalakkamilli puisimik ataatsimilluunniit takusaqarsimanngilluinnarput. Taateraat nipiliortorujussuullutik kussaartuarlutik tungiminnut qanilliartorusaartut isiginnaarlugit Aqattakkut Tulluartorlu imminnut qanittunnguullutik utaqqiinnalerput. Naalinnissaminnut piariivillutik savissimapput. Kisianni oqassanatillu tupigusupput puisimik takusaqanngilluinnaramik. Taateraarpassuit nipilioqalutik napakkariartoraangamik tassalu immaqa qaava tikikkaluttuarlugu tassanngaannaq qullariataaraangamik. Tungaannarminnut qanilliartorusaarmata iniminnit nikinnatik uninngalluaannarput. Taateraat Aqattakkunnut tikiullutillu qoqernaannavissumik nillialerput. Aportinngissaaruttuleramik kiisa Aqattakkut masimminnut puinnartalerput. Qulinnguanni suluppalussuaq kisimiliuna. Tikillugillu qaangeriartorunnaarpaat. Aportinngersaarnermi Aqattaq sequnngiinnarluni suli masimminut punnganiarluni taateraat ilaata pukusummigut mippallariarluni ilungersorluinnartutut illuni qiammiartuusarluni qarlorniariartoq uilluni ammut qiviariallartoq suunersup aararsuartut immikkatut ittup qaffarterfigigaani. Siorngatugissaraluaq allamut asseqanngilaq soorlu Inoorlaap niaqorsua, kisianni saaniinnaq. Aatsarsimooq kinguterujussuit ataani marluk qulaanilu marluk angissutsiminnut naleqqutinngilluinnartut kigutiliullugit. Qanillerivissimammanni misigaaq Tulluartoq nipini tamaat torlulaarlugu. Tupilassuup tikikkaluttuaqaatigut, qimaaniarta. Taama oqarlunilu aallarsarmat Tulluartup ingiaqasiuppaa. Aqattaq ersittakkaluarluni silani tammaanngilaa. Nalunngilaa inuusuttuaraq qajartoqatini illersugassaralugu, taamaammat kingulliutinnaveersaarluinnarlugu misigaaq torlulaaqqillugu. Pisinnaasat tamakkerlugu timmukarasuariarit, kinguninnguanni malissavakkit. Tulluartoq aallarterami. Qangami kinguata usuusaanit imaq tissalunnguarsi. Aqattaq isumaannarmigut tulluuppoq, takoreeramiuk tungiminnut qaffartertorsuaq serfap sulunnguisut ittuni sululik puisillu seqquisut ittuni seqqoqarluni. Nalunngilaa taamatut sukkatigiinnassagunik uumasup taama ittumik ingerlassissutissallip angunavianngikkaatik. Taamaammat Tulluartup taama inuusutsigigami qasusooriartornissaa aarleqqutigaa, sunaaffali taamaannguassanngitsoq. Qasusoornissaa aarleqqutigileraluarlugu eqqaariasaarpaa sungiusaruttuleramiuk ikerni taakkunani marlunni parruteqatigisarlugu. Siullermi ikermi kujallermi qeqertannguup palasip karranit avalallutik Tinuteqisaap saqqarliisa tungaannut ikaaqatigigamiuk qanoq sukkalluinnartigisoq. Aqaguanilu ikermi avannarlermi maanna qimaaffigisaminni Saattuniit Tinuteqisaap tungaanut ikaaramik namminerluunniit angumaneq sapingajassimallugu. eqqaariasaarpaat illoqarfitsik nuilerlugulu annilaartitsiumannginnermik kigallaqqugamiuk aqarlugu appiussimallugu. Qooqami aatalisartunnguaq itannguaruna. Qimaaniaqalutillu Aqattaq tuppalliummerpoq siunermini Tulluartoq aallarsaruttormat qujanaqaarmi asuliinnaq sukkatsisarsimannginnamiuk. Aqattap malugigaluarpaa aallaqqaarami taateraat qoqernaannartumik kinguninnguamini malinnillutik nipiliortorsuit nillianera taamatut sakkortutigiunnaartoq. Kisianni Tulluartoq ingerlalluaqimmat sumilluunniit oqarfigeqqinnagu malinnarpaa. Kiisa illoqarfitsik nuivaat suli taamannarsuaq ingerlallutik. Inuit atsiasut sissaq qulinnguanut pisut ingerlanersuartik aalassatsinnagu majorassaartullu taateraat nipiliorlutik malinnissimasut avasiartugut pillutillu tassanngaannaq nipangeriasaarmata qiviariallaraat qullarsarsimallutik avammut aallallartut Nuuk avatsiminniittoq qarsutiinnarlugu Innap ineqarfigisami tungaannaanut. Suami aatsaat taateraat tarrinniariartut sissap avatinnguatigut nueriarfissap avataatungaatigut puttutileriallartoq. Meeqqap inoorlaatut ittup siunersua saaniinnaq. Nipitoorsuarmik pingasoriarluni ungaartullarlunilu morsunniariartoq. Takanna qaannat arfineq-marluullutik nuipput timmut parrutiinnaq alianaassuup qeqqani. Qaannat parruttorsui nuisut takugaluarpaat timiminni inuit aalaterisorujussuit. Sunali pigaat nalugamikku ingerlanersuartik aalassatsinnagu timmukaannarput. Ilisimaannarlugu imaannaanngitsumik pisoqarsimasoq. Timaanni isiginnaartut iluaallatseqaat qaannat aggersut sumik malunnartorsisorinaratik sissamut aporaammata. Tikittut niusullu pisimasunik oqaluttuunneqarput. Tukajaaq, piniartorsuaq saamanersuarmiut tusaamasaasoq, kamappoq asseqanngitsumik ernermi Tulluartup Aqattallu ersiortitaasimanerat paasigaluarlugu. Sungiusartuartut nalunnginnamikkik taamarsuaq parrullutik timmut aallarsarmata peqqaataani ippiginngikkaluarlugit taaterarpassuit taama nipiliortigalutik malinermatigik pasitsallutik timmukarsimapput sunaaffami imaannaanngimmata. Aqattaq nassuiaalluni inerniariartorlu Tukajaaq taama piuitsoq torlulaarami. Kikila, tupilassuaq uatsinnut piliaanani Aqattamut piliaasimassaaq, avalalluta pisariartoqisigu. Taama oqartorlu Kikila pilerpoq. Inoqatit taama kanngunartigisorsuit atatittariaqanngillat. Uanga nunaqarfikkup inuinik nungutsiartorniarpunga. Taamalu oqarluni qaanni kaamileraat Tukajaap qaanni kaamillugulu torlulaarpoq. Qaa aatsaat ungaartorniarit, Tukajaap Kikilallu avalaffigilerpaatsit. Alianaassuup qeqqani avalammata timaannit erseqqivissumik isigaat aaqqamminnik saamerlermik tuukkatik pooriarlugit avalatsertut Tukajaarlu imaannarmut naakkiaqattaartoq ernermi Tulluartup ersiortitaanera eqqartortuarpalullugu. Avammukarneranni Kikilap oqaasii uku erseqqilluinnartut taamaallaat paasivaat. Tukajaaq, asuliinnaq naaligarunnaarniarit. Inuttakasini immaqa tappava pisarereerpaa. Tinuteqisaap alannguani innakasik nueriallaraat sumik ataasinnguamilluunniit taateraaqanngilaq. Uffalu erniuleruttortut. Tappavunga ilummut qiviariallartut tappava Tinuteqisaap kangilernanniit silammut aallarsimapput nipaarullutik qullarsarsimallutillu. Tukajaakkut Kikilalu oqartussaarullutik tappavunga ingerlaqqiinnarput. Kikilami aallaleramik oqareersimavoq nunaqarfiup inuinik nungutsiartorniarluni. Tinuteqisaap kangilerna nallerlugulu taqqavani kujatiminni naajat nipiliorpallaaqimmata nunarsuup tungaanut aallaannarput. Pallileriallaraat naajarpassuit sissap qulinnguani timmillutik qarlortorujussuit. Sissaq tikippiarnagu unillutik isiginnaalerpaat. Tukajaaq pilerpoq. Qaqisimassaaq, qaa niulluta ujartoriartoqisigu. Tukajaaq taama oqarlunilu paariarnialissasoq Kikila oqariataarpoq. Aa, aapinnga qajaq amoqqasoq. Tulakkamik qaannatik amulluariarlugit Qajaq amoqqasoq tikillugulu qulaatugiminni naajat nipiliortorsuit ataanni qissigisaqaleramik periallaraat inuk nunaannarmi nerfalasoq. Allagalugu arriitsunnguamik ornilerpaat Kikilap anguigarsuani niugamili tigummisani nassarlugu. Tikilluarnaguli uniinnarput tupigusunnermit amiilaarnermillu nunamut kappussatut illutik. Angut kinaasoq ilisarilluinnarpaat. Qanga Aqattamut nuliarsarsimagaluartut ilaat, kisianni sakiai angullugit naavi ammartersimapput erlaviilu tamarmik peqaratik. Tikivinngilaalluunniit erseqqissumilli isiginnaaginnarlugu arriillillarlutik qaannaminnut atiinnarput. Tikillugillu Tukajaaq pilerpoq: Tassa aarlerinartueruppoq. Angerlaannarniarta, ajoquseeriaraluarluni utertoorfigitillarnerami. Nikalloruloorlutik utimut aallarlutillu Kikila pilerpoq: Tukajaaq, sakersuit Qooqa ajunngikkallarami inuunini tamaat Mikisuluk Inequnaalullu suleqatigalugit inuit ileqqupalaavini nukutsiniarluni ilungersortoqarsimavoq. Maanna toqusimalermat inuit ilaat aasiit isumaliortalersimapput ileqqupalaat uterfigeqqinniarlugit. Tamanna pisinnaasarput tamakkerlugu assortortariaqarparput. Ersiornertaqanngitsumik inuuneq piniartorsuit taakku tamatsinnut atortilersimasaat kingumut annaassanngikkutsigit qitornannguagullu eqqissinartumik inuussappata. Uummannarmiorsuit taassanngikkaanni ukiivilippassuarnit uagut pissartaanerulerunarpugut. Uummannarmiut peqatigalugit ileqqupalaat kingumut atorneqariartulersut nungutinniarneqarnissaat sulissutiginiartigu, sakersuarigaluarpit anersaava atorlugu. Isumaqatigilluinnarpakkit. Taseralimmut katersuukkutta pisimasoq taanna eqqartortariaqarparput nunaqqataasa kanngusuutissaannik kikkunnullu tamanut mianersoqqussutissatut. Qularinngilluinnarpara Qooqamik ilisarisimannittorpassuit tamarmik tapersersussagaatigut. Pisimasoq ajuallaatigingarakku inuutillunga puigorsinnaajunnaarpara. Erninnguagut inuusuttorsuanngulersut isumannaattumik siunissaqartinniassagutsigit ileqqupaluit tamakku pinngitsoorata kipitittariaqarpagut. Tassalu piniartorsuit taakku angerlarnerminni isumaqatigiipput pisimasoq tamanna isertuunnagu aallarsimaffimmi eqqartorneqarumaartoq. Tinuteqisaamut tikikkamik isertuaratik pisimasoq nunaqqatiminnut tamanut oqaluttuaraat. Naallu piniartorsuit taakku oqartuaraluartut: Tassa navianartueruppoq, isumakulunnaseq qajartortarniaritsi. Kisianni pisimasoq taanna killigalugu Aqattaq piniarnikkut sukatseruttoraluarluni qasukkiartulerpoq nunaqqatigiinnut tamanut uggornarluinnartumik. Ilami tusaamaneqaatigiinnarnagu iluaqutigisaqigamikku. Sulili uggornarneruvoq Tukajaaq nulialu nalunaarfigimmagit ernerat tulluartoq. Sungiusaruttulerlugu sungiusaqqissinnaajunnaarlugu nammineq ilimasupiluttualissagami. Qiimmassartuaraluaramikku iluatsinngitsoorpaat. Kiisa Tukajaaq Kikilaluunniit ilagitinnagit qajartorumajunnaarpoq. Uummannap piniartorsuisa tusaamanarnersaat Qooqa Mikisuluk Inequnaalullu toqusimaleraluarmata Amajut qatanngutissaminut Panissaamut tikeraartuartarpoq Akulleq Seeqqorlu Saamillu ilagalugit. Panissaap unnersiutigisaqimmagu Amajup aamma Aqattaq ikinngutsillualersimavaa. Ilalumi ataatassami Qooqap perorsapalaanngimmani Amajut aamma piniartorsuanngorsimavoq. Tinuteqisaamut tikikkaangat nukappiaqqat qimanneq ajungajappaat alutorinermik. Pingaartumillu qajaata saaqqutaasalu saanertarissaarneri qimerloortuartarlugit. Uummannap piniartorsuisa taakku sisamat Tinuteqisaamut tikeraartarnerat nunaqarfimmiunit puigunaatsumik nalliuttorsiutigineqartarpoq. Tinuteqisaammiut pingaartumik nuannaartarput arfaassimaariarlutik pajullaraangata. Tassami piniartortarsuatik utoqqarmut sapileraluartut saamik ittuliullugu arfanniartarnertik ingerlatiinnarsimavaat. Takutitsisarnermikkut inunnut ilisarilikkaminnut sukkut tamatigut maligassiuiuarsimapput Pingaartumik inuusuttuaqqanit ineriartortunit nuannaartorineqaqalutik. Ukiut arlaanni tikeraarlutik Tinuteqisaarmiunik alutorsartitserujussuarsimapput ikermi avannarlermi qipoqqallaramik. Taamani tikeraarsimapput arfernut sakkorsuatik nassarlugit. Saamik Amajullu kapisiussaliullugit Tukajaap umiarujussuanik avalapput Tinuteqisaarmiuni anguartilerlutik qatanngutsigissuit Akulleq Seeqqorlu naalittussaliullugit. Tinuteqisaarmiut pisinnaasut tamarluinnaasa qaqqami isiginnaartuliullugit qipoqqarsuaq kapeqaat. Silammut nuttarusaartorsuaq ikilersulermassuk minnerunngitsumik Aqattaq iluaqutaavoq. Ikilersoruttuliinnaraat umiat allat marluk avalarikatapput toquppassuk kaleqataasussat. Silavarujussuanngitsoq toqukkamikku kalittorsuanngorput nipaarsaarunnaavillutik. Angutit pillammassuit ippullugu kaleqataapput imermik nillaarimmik sermiminertalimmik nillarsaasertarlutik. Sarfaat tinimuulernialersorlu Amaartut alanngorliannut tulakkamik qasuersiitsigalutik alianaavissumik igaartortorsuanngorput naammatsivillutik mattattuullutillu qiporartuutillarsinnarlutik. Tamaanga nunamut nallaaginnarlutik oqaluasaartorsuit. Tamani nuannaarnerpaagunarpoq Tukajakkut akullequtaat Tulluartoq. Assororluni kaleqataasimagaluarluni nunamut pigamik naamik qasusimanngilluinnartutut ippoq. Nuannateruttulerlutik Aqattaq nippaarilluni qangatut aqartorsuanngormat qiviariallartut Tulluartoq kussarluni taliinnarmini pisulluni qummut majuartuataannguartoq. Tappavunga qullangaatsiallarlunilu innaarsuusakasik akinnariaramiuk taliinnarmini suli pisulluni ammut aallaraluarlunilu uleqattaapallakkami qangali ilani tikereerpai. Ingalluni Aqattaq aqqaserami. Aqartittup makutereersimagamiuk qissaajallanngiulluni kingullermik kussarluni pisuleraluarlunilu tallimi illuinnaani taannaqa kussangalerpoq. Sivitsullartoq aatsaat nikuippoq, inuusuttuaraq taanna tupinnaannartumik eqaatsuuvoq naanngisallaqqissuarmillu asseqarani. Ulimooq aallartinniannalersorli kalusersulermata Tulluartoq soorlu kisimi pisussaq. Naamik qasukkaallassimanngivippok. Innalissuaq alanngoqqullugu kalillaramik kiisaana illoqarfimminnut apuutillaraat. Tarrajaaq umiami iputtuusimasoq qasutassimasorlu tulakkamik niugaluarluni quaalluni tininnermut issiallassinnaalluni isimmat aamma illaatigallarujaat. Qaqiniaasaartukassak nuliarsuata nusukkamiuk qangali nikuiterikatappaa. Qangami qorlunnguarsi. Nikuitillugulu Aqattaq ileqqumisoq nippaarilluni torlulaarpoq. Qipoqqarsuarmi Tinuteqisaarmiut pernaammik tulaassigatta ataanna quttasertuugallarli. Tarrajaaq akillissanginnami tappika qittaserikatappoq masammik qorluulaartuinnaalluni. Eqqannguani nuliarsuaq pigaluarujoq arnaaraanngitsoq aalassakkami. Imminnullu tigussanatik qittaseramik aalalluarluinnaqaat. Akuttunngitsunik imminnut nulormikkaangamik Tarrajaaq oqigitilluni pukuttujuallassaaq. Illartitseruttulerlutik Aqattap uini pilerpaa. Pilapallaniassuugut atsalersoriartupallaniarit. Taamalu oqarluni Tarrajaaq illup tungaanut ajappaa pukutsujortuinnanngortillugu. Tikitsiaannavillutik Tukajaaq pilerpoq. Pisarsuaq taama utoqqatsinartigisoq kisermaassinnaanngilarput. Ikerasaarsumiut Nattoralimmiullu kalerrikkiartortariaqarpagut. Uanga kalerrikkiartussavakka. Tulluartoq taama oqarlunilu qaannamminut aallartoq illuusaata Kikilap ernerata angajulliup pilerpaa. Uanga ilagissavakkit. Tulluartup akivaa. Illuusaq qujanaraluaqaatit, kisianni taama alianaatigisoq kisimiikkaluarmat soqutaanngilaq. Illuusaa uniinnarpoq paasigamiuk Tulluartoq tuaviussappat asuli arreeqqutaaginnassalluni. Tulluartoq aallarami arritaqarani tarrikkiartorpoq. Tarrittorlu illuusaata appiuppaa. Soorlu aasiit tamannguat. Ungavariartornerminni aasiit sukkatsikkiartuaarnilikaseqaaq. Pilaaruttorsimatsiaannarlutik oqaatarput. Illuusaa alakkariartulaarallarlara. Qaqqamut qaqqisimatsiaannarluni aterami pilerpoq. Taqqava sanasukasik tikilereerpaa. Tulluartoq Ikerasaarsummut apuukkami illumut qaninnermut majuarluni imiinnaariarluni umiat qajartalersorlutik avalattullu tunussutigalugit Nattoralimmut kalerriiartorluni aallarpoq. Ikerasaarsummiut ingerlalluaqalutik Ikeq Kujalleq ikaaruttulerlugu umiami anguartik sallersaat oqarpoq: Taqqava qajaq sanasukasimmiit nueriataarpoq. Ikeq ikaarartik soqqajanngikkaa Tulluartoq angutereerpoq. Ingiaqatigiitsiarlugit oqaluasaalertoraluarlunilu pilerpoq: Alianaattorsuuvoq, iluarisannguassinnik ingerlaarniaritsi, naammattorsuarnik pissaqarpusi. Kisimiikkama ataatakkut isumaalulerasualuginaasiit tikisartuinnarallarlanga. Taama oqarlunilu aallartertoq qajartaasa maleriaraluarpaat soorlu supuuginnagaq. Qipoqqarmik pilattorsuit nipaarsaarunnaarlutik ulappupput Aqattakkut Tarrajaarlu aliikkusersuisuliullugit. Ingammik niliminnik akioriillutik oqalutsileraangata Uummannarmiut piniartorsuit qitutsiinnalivillutik illartarput.